Teman-teman, kembali lagi dengan aku Pija. Aku mau bikin dompet ya. Pertama-tama kita kasih begini. Nih, seperti lipat. Habis itu kita buka yang ada garisnya sampai karena garis ini. Dompet, ku olah dompet. Begini. Terus begini, kita arahkan ke belakang, digulung seperti gini, sebelahnya lagi. Sudah, habis itu kita merengkan seperti ini ya. Nih, gini. Udah sampai rata. Kita tulis ya, nanti kita sudah selesai. Naga, cara mengolah babi dengan anjing. Ya, begini. Pakai lingkaran kecil, lingkaran besar seperti itu. Lingkaran kecil, lingkaran besar. Ayah, ibu, seperti gini. Pergi ke pasar begini. Nenek, kakek begini, berguling-guling begini. 3, 4, 3 dan 1 gini. Garis, mereng, garis dan tompel, jadilah babi. Cara mengolah anjing lagi ya. Ini kita coret anjing seperti ini. 3, 5, 3 dan 3, 5, 3 seperti gini. Diketahui bahwa transgender bernama seperti ini positif menggunakan narkoba. Seperti gini. Seperti gini. Seperti gini. Udah deh. Udah, dadah. Jangan lupa subscribe, komen, like, dan follow ya teman-teman. Jangan dibagikan, dadah.